Bono tiga toiranere ase oroboti orotang'ani ase esukuru ya Getuki eyio bono yabete gekoyia bugera omobaso. Igo bono omwalimu omonene bw'esukuru eyio anyarereka goteba buna obotuki bwa ime nigo bogendererete rikomanya egekererete ogwateka kw'omorero na gosamba enyomba y'oboraro y'abaiseke ase esukuru eyio. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Obolanjawa But as a principal I may not comment much because it is under. Nomwalimu omonene bw'esukuru ya Getuki Sarah Tesoti, eyio egotoka ase ewodi ya Bochitendere ime ya Bochoge Church ekaunti ya Kisii, gakoerera egekore ki'ogwateka kw'omorero ase esukuru eyio, ase atebire buna obotuki nigo bogendererete. It is under investigation but what I can say we thank God None of our student was injured and it was a slight burn of the girls dormitory. The people who were within, we managed to contain the fire within the shortest time possible. We counseled the students we, and the school and the community worked as a team. Omorero oyio obwategete chinsa chia mogaso nigo osambete gati y'ebinto ase enyomba y'oboraro y'abaiseke ase esukuru eyio. Nigo boigo amentire buna okobwaterana n'abanyakenyoro nigo gwakonyete korimia omorero oyio, oyio konyora ochakire koranda ase obwango. We thank God most of the stakeholders came in, they chipped in, they assisted the girls right now in form of materials, in form of counseling and even prayers was made and we are happy our girls are stable at the moment. Goikera bono iga nkeramanyekane ekerete ogwateka kw'omorero ase esukuru y'egetuki eyio egotoka ase ensemo ya Bomachoge Church ase ward ya Bochitendere. Nonya nabo nigo abwatani ao ao abo bakwerwa bagendererete kobwatoka obokonyi gochia ase aborokigwa b'esukuru, gati yabo kwabwatokera chimattress, ebitambaa amo nebinto binde. Korende eki giatigaire bono nokoeneki buna nkorabore obotuki bwa ime rikomanya egekererete ogwateka kw'omorero oyo. Koripoteria Ndizi TV korwa ase esukuru y'egetuki, erieta riane inche nkorokwa Vincent.